Ninh mbuo nyei saeng-nyanv caux saeng-youz taux loh. Sai-diex, sai-diex, ninh mbuo nyei saeng-nyanv caux sai-diex taux loh. Saeng-nyanv, saeng-muangz, sai-diex taux. Nzuonx duqv guangc aqv. Nzuonx duqv guangc aqv. Maaih mbiungc diuc cuotv seng yiem dorngx maah. Guei, mbiungc dorngx maah, cuotv seng yiem mbiungc dorngx. Cuotv seng maah, mbiungc dorngx maaih leiz. Maaih cuotv seng yiem naaic maah, mbiungc dorngx maaih leiz. Mbuo mbiungc deix liouh deix ninh cingx daaih njang hnoi deix bun. Gapv zinh zeiv ganh nyungc, gapv zinh zeiv maaz ganh nyungc, daav ganh nyungc. Mv baac duqv muoz gorngv zaangc nyei muoz-doic nyei ih leiz se hnangv nor, yie mbuo naaiv yaac zangv sienx nyei leiz se hnangv nor maah. Ov, laengz zingh oc. Mangc duqv bun setv meih mv zuqc zuqc mienh, mangc duqv mv nzengc nzanc naaiv dangh zuqc zuqc mienh. Gorngv daaih zanc wuov oc. Mienh muoz, ih hnoi naaiv mbuo zoux nyungc gong aqv. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie ziux norm video naaiv bun mbuo mienh muoz duqv buatc. Mbuo mienh muoz muangx mv dauh gorx heuc Zioux Yunh Liouh yiem naaiv Faah Siong deic-bung. Daaih yie mbuo naaiv mbu'ndongx laangz cun yangh ciauv njiec tengx yie mbuo zoux yie mbuo nyei gorx tengx yie gorngv daaih bun mienh muoz, mienh muoz hiuv duqv aqv. Cuotv seix hnyangx duqv 60 hnyangx, ninh yaac duqv norm naanc daaih ndortv mingh. Mbuo zungv zorc ndie, zungv zorc mienv, ndoh nyungc zungv zorc camv nyei, yaac mv longx ndortv mingh. Se ninh zungv yaac dauh domh sai domh dorc mienh hnangv. Mbuo se ih hnoi se maaih mbuo maaih dorc hnamv taux domh mienh nyei en-zingh, zinh ndaangc dorh mbuo fing-kouv en-zingh, ninh se gu'nguaaz fu'jueiv gan ninh mbuo zoux norm jorm jienv daaih, se gan ninh zoux norm gorx-ciangh, ndeic daaih gorngv gan ninh yietc ciou i caeqv, gorngv zoux njien-youh duqv lungh maanc doic, muoz-doic haiz ndau fatv deix, juangc muoz-doic lungh haiz duqv fatv, haaix dauh haiz daaih njaaux oc. Naaiv se mv dauh gorx hinh ninh ndortv naaiv ninh se yiem naaiv, ninh mbuo zong zaaix laangz, mbu'ndongx laangz nor mienh waac, nyanc ciangv siex, loz-hei saengv oc. Muoz-doic duqv haiz domh nzoih daaih tengx jiex biauv-ziouv nziaauc oc, tengx jiex bung buoz-zaux tengx biauv-ziouv oc. Laengz zingh gorx camv wuov oc, laengz zingh camv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv mangc oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc zipv jienv mangc oc. Naaiv hitv naaiv la'buo jang kuiv touh naaiv hitv zoux jienv mingh aqv. Hitv dangh mbuo mienh muoz duqv mangc camv nyei oc. Mbuo mangc lomh nzoih jienv mangc jienv mingh. A'jang mbuo mienh muoz duqv haiz gorngv waac wuov dauh wuov, wuov dauh gorx wuov heuc ndau wuov nyei Zioux Yunh Liemh yiem naaiv Mbaan Ziou Sie oc. Ninh daaih naaiv ih zanc naaiv daaih gan biauv-ziouv zoux sai ong. Mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc zipv jienv mangc oc. Hitv dangh ninh mbuo zingx zingx zoux jienv mingh aqv. Maaih camv kuh mangc nyei oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung, yie mbuo naaiv norm dorngx cun naaiv heuc aqv, mbu'ndongx laangz cun, nyaanh ciangv siex, loz-hei saengv, Việt Nam Guoqv. Mbuo mienh muoz yiem deic-bung jangv, mbuo mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung zoux daaih se doix mbuo nyei mienh muoz deic-bung mv doix oc. Yie gengh zien, yie naaiv gengh zien, wuov ndau nyei gengh zien maaih yaauc nyei. An diuh meih. Diuh an. Mangc ga'naaiv ni, jiex maaih norm, daaih dongh norm se, Ninh mbuo maaih mienh zoux nyei. Zeiz nyei. Naaic, thì bây giờ vẫn là sai-diex, nó hào là sai-diex. Zoux sai-diex nyei daaih duqv nyei. Mangc tei haaix dauh wuov. Mbuo daaih ka'nor ka'lorn naaiv faaux deix naaiv, dongh naaiv Ziouc mbuo dangh muangx bun ninh mbuo, mbuo ziouc biei biauv biei dorngh bun ninh mbuo duqv nyei maah. zong eix longc hnyouv, zaih dongh longc fatv, qiex dongh mv bun zaih lorqc, qiex dongh mv bun zaangc nzengc, duqv buoqc yaac zeiz orv daaih. Cin lengh dauh maaz maiv gorngv heuc nyei ba'laqc. Naaiv zoux ndaangc ndaauh wuov mbuo dauh zoux naaic ga'naaiv buangv zorc wuov. Mbuo ganh gaatv, mbuo duqv mbuo gaatv haaix bung maaih zuqc ganh jangx, mbuo gaatv naaic deix yie jangx, yie zungv gaatv norm mbuoqc la'gaatv duqv la'mienh mienh naaic ninh mangc mv hiuv ni. Mbuo gaatv ninh mbuo nyei zungv gaatv ninh ndo ndo naaiv mbuo mangc ninh gauh hiuv maah. Ninh gaatv ndo daaih nyei dauh. Meih gaatv maaz naaiv meih hnangv dongh mborqv haaix bung mienh hnangv bung naaiv meih, meih donx zeiv yuonh daaih ninh mborqv ninh gauh cingx mangc cingx. Naaiv ba'laqc, naaiv mingh oc, naaiv ba'laqc sai. Mangc mbuo ninh bun ninh buangh ninh daaih maaih yietc zoux yietc zoux hnangv nor aqv. Yie bun mbuox hnangv nor, Maaih yietc mbu'ndoqv mbu'ndoqv dorh. Gorngv maah, gorngv naaic, mbuo gorngv mbuo haiz sipv mienv, mbuo mv gaengh sipv mienv nau mingh aqv. Yie liuz naaiv, ninh nyei huonv diuv nquin gorngv waac gorngv zoqc deix maaih naaic ga'nziex faix mv duqv zaangh waac hnangv. Ga'sie da'faix nyanc naaiv, naaiv zaangh duqv waac naaiv camv naaiv, gorngv cingx daaih corng. Ga'sie faix naaiv mbuo Meih naaic sai-diex ninh zungv daaih gorngv hnangv nor hnangv. Yie mbuox maaih maah, hnangv nor. Yie gorngv hnangv nor, wuov naaiv zinh zungv ganh mv ndutv naaiv. Ndau San Youz aah, meih gunv mangc duqv yie ndongc naaiv hnangv. 36, 24 naaic, jiem-zaaih zungv hiuv aqv. Hnangv nor, yie gorngv jiem-zaaih, jiem-zaaih zungv hiuv aqv. 36, 24 naaic, jiem-zaaih zungv. 160 naaic, ninh mbuo ziouc daaih Mbuo muangx daaih gorngv daaih naaic gengh se, mbuo gorngv maaih ndoh daaih mv gunv maaih lorh kuiz aqv. Naaiv zinh zoih baac naanc torh lingh sin. Zinh zoih baac naanc torh lingh sin, torh Naaic ndau, naaic gaax ndau dauh ziouc mingh nqox mbuo ziouc hiuv. Naaic ziouc mingh nqox hiuv aqv. Naaic wuov aac, naaic wuov, yietc gorngv maiv haiz, setv laangz guaax gorngv ziouc waac bun maaih muangx nyei. Setv laangz guaax, Mbuo ndoh naaiv mbuo duqv jienv yietc jauv. Meih mingh yie zungv daaih mingh aqv, yie zungv buatc meih dangh mingh aqv, mv dungx mingh ga'naaiv. Deix yietc taux yietc taux deix aqv, deix dimv deix buatc jieqv deix duqv naaiv, gamh nziex, deix buatc mbuo gorngv jiex duqv naaiv. Ninh laaic zingh mbuo dongh zingh. Wuov naaiv daaih mbuo maaih Mingh janx naaiv zoux njoux waac, biauv zoux njoux waac. Mbuo da'nqaang hnangv nyungc nor.